نخطو إلى البرمجة التالية: نصائح إسلامية ومواعظ دينية، والذي يتشرف بإلقائها الشيخ عبد الهادي السيوطي المصري الأزهري، عليه فليتفضل مشكورا. الحمد لله حمدا أستزيد به من نعمك في حياتي وأنعم به بعد مماتي. الحمد لله حمدا أرى به خروج روحي ميسرا. الحمد لله حمدا أرى به قبري منورا. الحمد لله حمدا لا ينقطع ثوابه إذا دفنت تحت التراب، وأكون آمنا به من كل شر وعذاب. الحمد لله حمدا أستزيد به من موارد الحمد في الدنيا إلى الأبد. الحمد لله حمدا أنال به أسرارا من علوم كلامك وحكمتك. الحمد لله حمدا أنال به عفوك ومغفرتك ورحمتك لي ولوالدي وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا ربنا سميع قريب مجيب الدعوات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومعلمنا وشفيعنا وقدوتنا وإسوتنا محمدًا عبد الله ورسوله، القائل في حق نفسه: إنما بعثت معلما. فاللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبي وقرة عيني سيدنا محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى صحابته الغر الميامين، وعلى الخلفاء الراشدين ذوي القدر الجلي أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض اللهم عنا واجمعنا بهم في مستقر رحمتك، إنك على ما تشاء قدير. الحاضرون والحاضرات، السامعون والسامعات، المشاهدون والمشاهدات، السلام عليكم جميعا ورحمة الله تعالى وبركاته. حياكم الله جميعا وبياكم، وجعل الجنة مستقركم ومأواكم. طبتم وطاب ممشاكم ومسعاكم ومسراكم، وتبوأتم من الجنة منزلا. لا أقول لكم ضيوفنا، وإنما أتمثل بقول الشاعر الذي يقول: قد زرتنا يا سيدي فوجدتنا نحن الضيوف وأنت رب المنزل، فأنتم أهل مكان ولستم ضيوف. فضيلة الشيخ محمد إزي، العالم العلامة المحقق المدقق الرجل المجتهد، بارك الله عز وجل له. السادة الحاضرين جميعا، خوفا من السهو والنسيان، أهلا وسهلا بكم، تشرفت بهذا اللقاء الطيب المبارك. طبعا في الوقت المحدد لي عذرا، لأن الوقت لا يسمح ولا يضيق إلا بالقليل، ولكن نقول يكفي يعني من القلادة ما أحاط بالعنق. فبالنسبة لصاحب الذكرى شيخنا الشيخ محمد علوي المالكي، هو رجل وعالم أزهري حتى النخاع، من شعر رأسه حتى أخمص قدميه. رجل تعلم وتربى تربية أزهرية صرفة، كان من أجل وأعظم شيوخه على الإطلاق فضيلة الإمام الأكبر
الدكتور عبد الحليم محفوظ، وأيضا من أعظم وأجل شيوخه العالم الرباني الشيخ صالح الجعفري، عليهم جميعا رحمة الله تعالى وبركاته. والشيخ محمد علوي المالكي أنا قرأت له كتاب بعنوان مفاهيم يجب أن تصحح. إذا قرأت يا سيدي هذا الكتاب فاعلم أن الشيخ تربية أزهرية صرفة، المذهب الوسطي الذي لا حياد عنه، لا فيه انتقاد ولا فيه تشهير ولا فيه تعريض، خلافا لهؤلاء الذين إذا اختلفوا سب بعضهم بعضا ولعن بعضهم بعضا ولم يترك لصاحبه لا سماء ولا أرضا. فالشيخ كما قلت لكم من العلماء المحققين المدققين الذين يصدق عليهم قول العالم الرباني. وكما أخبرني بعض الثقات أن الشيخ رحمه الله كان كريما ماديا، وكان كريما نفسيا، وكان كريما جسديا. ومن كرمه المادي أن الشيخ رحمه الله كان ينفق في كل شهر على طلاب العلم ما يوازي أو ما يقارب حوالي 200 مليون روبية على طلاب العلم شهريا. هذا طبعا من غنى العلماء، من غنى العلماء. وأيضا مما يروى عن كرم وسخاء الشيخ أنه كان كلما نزل بلدا يتزوج، كلما نزل بلدا يتزوج. تلك السنة التي ضيعناها إلى خلاف، قد ضيعناها جميعا. ولكن طبعا هو يعني قدوة أولا بسيد المرسلين صلى الله عليه وسلم، وقدوة بأجداده في التعدد كان يقتدي بهم. فعلينا طبعا أن نقتدي بهؤلاء العلماء الأبزاز. نسأل الله عز وجل أن ينفعنا بهم وبعلمهم وبما تركوه لنا من هذا التراث الضخم. نسأل الله عز وجل أن يجعله في ميزان حسناته إن شاء الله. طبعا موت العلماء هو مصيبة من أعظم المصائب وبلية من أعظم البلايا. لذلك جاء عن ترجمان القرآن، وأنتم طبعا تعرفون من ترجمان القرآن، هو سيدنا ابن عباس رحمه الله، يقول في قوله تعالى: أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها. يقول ابن عباس رحمه الله: نقصان الأرض من أطرافها إنما يكون بموت العلماء. ويروى في هذا السياق أن رجلا جاء إلى ابن سيرين مفسر الرؤى فقال له: يا إمام، إني رأيت طائرا نزل من السماء فنتف نتفا من الياسمين ثم طار فدخل في السماء مرة ثانية، ما تفسر ذلك يا إمام؟ فقال ابن سيرين: ما أراه إلا قبض العلماء، هو موت العلماء. يقول الراوي: لم تمض إلا سنة حتى مات الحسن البصري، ومات ابن سيرين، ومات مكحول، ومات 6 من علماء الأمصار. ويروى عن بعض السلف الصالح أنه قال: إني لأخبر بموت العالم من العلماء فكأنه يموت عضو من أعضائي. إني لأخبر بموت العالم من العلماء فيموت عضو من أعضائي. ويروى أيضا عنه، وهو على ما أعتقد أنه أيوب عليه رضي الله عنه، يقول: إن الذين يتمنون موت علماء أهل السنة إنما يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. وقد كان عالمنا رحمه الله من أجل وأعظم وأعلى علماء أهل السنة عليه رحمة الله وبركاته. أيها الإخوة الأحباب، إنما يفرح بموت العلماء إبليس وأتباعه. لذلك أنا سأقص إذا كان لي يا شيخ أحمد بعض الوقت، ولا خلاص لي بعض قليل. طيب، أخيرا
أختم لكم بهذه قصة صغيرة يتبين فيها كيف موت العلماء. يحكى أن إبليس الملعون قال له أعوانه يا مولانا، وطبعا هو مولاهم في الشر والغواية والضلال، أتباعه يقولون له يا مولانا، نراك تفرح لموت العلماء ما لا تفرح لأحد غيره، يعني نحن نراك تفرح جدا عندما يموت العالم. فقال لهم تعالوا معي أريكم بالمشاهدة والمناظرة، هيا بنا. فأخذهم وذهبوا إلى المسجد، فإذا برجل عابد يعظ الناس، فقالوا له السلام عليك يا شيخ. وعليكم السلام ورحمة، نريد نسألك بعض الأسئلة، تفضل. سؤال في سؤال فسؤال، ثم قال له يا شيخ هل يستطيع ربك أن يجعل العالم كله في بيضة في تلر؟ هل يستطيع ربك أن يجعل العالم في بيضة؟ فقال الرجل لا. فقال إبليس الملعون انظروا لقد كفر من ساعته. ثم قال لهم هيا بنا تعالوا. فأخذهم وذهب بهم إلى رجل عالم يعظ الناس في المسجد، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. يا شيخ نريد نسألك بعض الأسئلة، تفضل. طيب سؤال في سؤال، يا شيخ هل يستطيع ربك أن يجعل العالم في بيضة؟ قال له نعم. كيف يا شيخ؟ قال إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. هذا هو الفرق بين العلم وبين العبادة. فيقول إبليس انظروا إلى هذا لقد أفسد علي خلقا كثيرا. يبقى إذن العالم يهدم ويفسد ما يبنيه إبليس. العالم يفسد ويهدم ما يبنيه إبليس. انظروا إلى هذا يفسد علي خلقا كثيرا. هذا هو الفرق بين العلم وبين العبادة. فالعابد إذا نفع فإنما ينفع نفسه فقط، أما العالم فإذا نفع فإنما ينفع أمة بكاملها. ولذا سيدنا عمر رضي الله عنه يقول لموت 1000 عابد أهون على الله عز وجل من موت عالم واحد يعرف الحلال والحرام. لموت 1000 عابد أهون على الله من موت عالم واحد أعلم بالحلال والحرام. عذرا يعني أنا كنت أريد أن أبقى معكم حتى مغرب الشمس، ويمكن بعد ذلك حتى مطلع الفجر، ولكن يعني كما قلت لكم يكفي هذا القدر. ونتضرع إلى الله عز وجل في هذه الأيام الطيبات المباركات أن ينفعنا بما علمنا ويعلمنا ما ينفعنا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. والسلام عليكم جميعا ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، لقد أصغينا النصائح الدينية والمواعظ الإسلامية التي تروي الغليل وتشفي العليل. خامسا من البرنامج قراءة المناكب الذي يقوم بإلقائها توان غورو الحاج ماوردي عليه فليتقدم مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وموالاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سيادة الحبائب الكرماء
العلماء الأجلاء تسهيلا لي سأكلمهم بلغة بعد إذنكم. يعني أنا ما أتكلم عنكم إن شاء الله karena waktunya sudah sangat singkat. يعني قريبا غروب الشمس يا رب إن شاء الله. نعم إن شاء الله. Ya, alhamdulillah rabbil alamin. Para hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kami berusaha untuk mempersingkat dengan waktu yang ada qiraatul manaqib. Padahal manaqibnya tadi sudah disebutkan semuanya. Saya tidak ditinggalkan walau sedikit oleh Syekh Ahmad Izzi, juga Syekhana As-Suyuti. Atadzakkar al-Imam As-Suyuti. Ya, beliau ini alhamdulillah alimul Hijaz, muhaddithul Hijaz. Atasyarraf ya sebagai tilmid daripada beliau. Alhamdulillah Al-Faqir sendiri sejak tahun 1995 ya berada di Mekah sampai kemarin Januari. Alhamdulillah, akibat si corona ya, itu semua sekalian menghancurkan semua tatanan ya. Cuman di sini seperti yang sudah disebutkan tadi oleh Syekh kita, yang tadi juga dikisahkan hikayat oleh Tuan Guru Azizi, Ahmad Azizi, bahwasanya betapa ulama itu mempunyai makanah ya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Silakan. Ya. Beliau ini Asy-Syaikh As-Sayyid Muhammad Hasan. Itu ada murakkab, memang benar di dalam literaturnya ada murakkab dan ada As-Sayyid Muhammad Ibn Alawi Ibn Abbas Ibn Abdul Aziz. Ya, Ibn Abbas Ibn Abdul Aziz. Salam, fadhal. Ya. Beliau ini kami saksikan sendiri sejak mengaji sama beliau, memang seorang yang karim. Karim Ibnul Karim, seorang yang sangat dermawan. Beliau ini kalau kita datang mengaji sampai-sampai mukimin yang ada di Mekah itu, kalau sudah datang bulan puasa, ada yang hanya tujuannya niatnya untuk mendapat mukafaah dari beliau. Itu sudah menjadi rahasia umum, apalagi di bulan Ramadan. Tapi di sini sedikit kami ingin mengungkap karamah beliau. Terlalu banyak karamahnya kalau untuk diceritakan. Memang beliau ini bila syak waliun min awliyaillah ya. Pernah satu ketika ya, ada seorang Sudan yang datang ke majelis beliau, ke majelis pengajian beliau. Orang Sudan ini tidak pernah mengenal beliau, tapi tidak kenal dekat. Dibaca, diceritakan oleh masyayikhnya di sana. Tiba-tiba saat datang ke Rusaifah, ke tempat majelis beliau, setelah selesai pengajian, orang Sudan ini, seorang Syekh Sudan ini mau apa? Langsung keluar, dipanggil oleh Sayyid Muhammad. Ta'al. Kemudian Sayyid masuk ke dalam, membuka bajunya, kemudian tunggu sebentar, katanya tadi orang Sudan itu, dibukanya bajunya oleh Sayyid Muhammad. Kemudian datang lagi ke sana, apakah engkau menginginkan ini? Ya Allah, laqad kuntu haddatsu nafsi bidzalik. Saya tadi cuman ngedumel di dalam minta di dalam hati, adanya Sayyid memberikan saya bajunya. Subhanallah. Ternyata beliau tahu. Dan tapi pesan beliau pernah, orang-orang yang mengetahui ahwal seseorang kemudian membukanya itu dajjal, katanya itu. Kita bagaimana beliau ini sangat, kan banyak orang kadang-kadang begitu melihat
kasyaf sama seseorang itu, kemudian yafdahuhu amamal malak, itu namanya Dajjal, bukan seorang murabbi. Yang paling berkesan mungkin kita sudah mendengar ya, salah satu karamahnya beliau ini, betapa beliau ini seorang yang pemberani dalam kebenaran. Dahulu saat Raja Salman sekarang, Raja Salman yang jadi raja sekarang Saudi, masih menjadi gubernur Riyadh, ini diceritakan dan santri-santri senior sudah pada tahu semua, bahwasanya Sayyid Muhammad karena laporan-laporan dari orang-orang yang menamakan dirinya kaum salafi ini, mana dari salafi wallah ini orang-orang menisbahkan dirinya kepada orang-orang salaf. Salaf itu kurun yang 300 tahun ya, yang setelah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau ini dilaporkan bahwasanya seorang bawa fitnah, pemecah belah, segala macam, yang suka khurafat, ahli bid'ah segala macam. Akhirnya datanglah surat daripada Raja Fahad saat itu. Raja Fahad bin Abdul Aziz, kakaknya raja yang sekarang. Raja yang sekarang itu saat itu menjadi gubernur di Riyadh. Dan suratnya ini, amplopnya itu warnanya merah. Kalau sudah begitu amplopnya, kalau bilaun ahmar, khalas, mana udah tidak ada lagi apa, imma penjara seumur hidup apa, sudah diberitahukan kepada murid-murid beliau saat itu, bisa nanti dikonfirmasi kepada murid-muridnya, dan ini sudah bukan menjadi rahasia, ini sudah menjadi rahasia umum, bahwasanya saat itu beliau Sayyid Muhammad menyuruh khusus diliburkannya pengajian, kemudian dibaca aurat, semuanya dibaca, disuruh baca aurat. Anak-anakku, katanya beliau langsung datang ke Riyadh karena mendapat panggilan langsung dari Raja Fahad saat itu. Saat disambut di Riyadh, oleh Raja Salman, dan biasanya Salman ini sangat terkenal dulu ya. Jadi kepercayaan raja-raja juga sebelumnya, oleh karenanya dia dari dahulu sudah diberikan gubernur di Riyadh. Saat itu, saat ditemui oleh As-Sayyid Abu Ya Sayyid Muhammad, Allah, kamu tahu kan maksudnya kalau amplopnya sudah berwarna ini, idza kana dzurub yani bilaun ahmar ta'rif qasdu. Apa katanya Sayyid Muhammad? Ya Salman, sebutkan begitu, ala amir, ya Salman, al jannah muhi bibalash, al jannah muhi bibalash, surga itu bukan balas, bukan kita sekedar, harus dengan perjuangan. Dengan begitu langsung dikiranya Sayyid akan akan kalah mental atau bagaimana. Subhanallah, Allah yang memberikannya. Ini seorang yang kalau kita lihat, beliau memang tidak suka ya pada frontal, tapi dalam kelemah lembutannya beliau penuh ketegasan ya, penuh ketegasan. Saat itu akhirnya santri-santri di Rusaifah sibuk menyibukkan diri siang malam untuk membaca aurat ya. Tapi pas pada saat hari pemanggilannya itu, beliau akhirnya diizinkan oleh raja, silahkan balik lagi ke Mekah, silahkan sudah. Subhanallah, semua dibaca saat itu aurat-auratnya. Cuman saat itu tinggal sekarang Sayyid yang nggak mau. Ini yang memanggilku raja, saya harus bertemu, bagaimanapun saya harus bertemu dengan raja, bagaimanapun saya harus bertemu dengan raja ya, supaya tidak terjadi lagi nanti fitnah atau hal-hal yang tidak diinginkan. Pokoknya bagaimana, akhirnya setelah ditelepon, Raja Fahad saat itu mau safir, sudah berada di Matar al-Maliki di Riyadh sudah ini. Akhirnya begitu ditelepon oleh Raja Salman yang sekarang ya, akhirnya diberikan kesempatan untuk datang bertemu. Subhanallah, sampai sekarang diabadikan. Coba Anda lihat pertemuannya itu penuh ketegangan. Tapi Abu Ya Sayyid Muhammad pada saat itu di airport Al-Malaki itu ya, di Royal Airport itu, saat beliau berhadapan dengan Raja Fahad, tidak ada yang disebutkan dia boleh pulang, bahkan diberikan hadiah. Subhanallah, inilah seorang
yang sedang kita peringati sekarang haulnya ini adalah seorang yang benar-benar kami saksikan. Ini bagaimana kita ini santri, orang dari mana, tapi beliau pemuliaannya pada ilmu dan penuntut ilmu. Ya Allah, itu sudah tidak bisa disebutkan lagi, kecuali tidak bisa diceritakan kecuali orang yang merasakannya. Kitab kita diberikan, ya. Kemudian transport kadang-kadang, ya, uang transport dikasih, dan disiapkan juga ada 2 koster. Koster itu berisi 25 orang, ada 2 orang dari orang kulit hitam yang itu sudah menjadi sahabatnya para santri. Ada yang mengantarkan ke arah Misfalah, ke arah Kongkaria, dan ada yang mengantarkan ke mana-mana, ke Hafair, kemana itu ditanggung oleh beliau. Kitab-kitab kita ditanggung, kemudian kita diberikan, ya, beasiswa. Benar katanya Syekh tadi, itu setiap bulan 50.000 real untuk murid-murid beliau, dan beliau tidak akan mengizinkan. Beliau ini sangat ghayur terhadap thalabatil ilm. Beliau itu tidak mengizinkan anak muridnya menerima dari sedekah atau apa. Itu murni dari harta beliau. Lama. Jadi ini makanya beliau itu nggak bisa dibeli fatwa-fatwanya, dan sangat tegas dalam sesuatu yang hak, yang mestinya kita sebagai penuntut ilmu sekarang mengikuti beliau seperti ini. Kalau mereka kita jangan mengharapkan, ya, sudah kita punya ini al-yadul ulya khairum min yadis sufla, tapi kita, ya, begitulah, illa man rahimallah, ya. Makanya kita itu cepat dibeli fatwa-fatwanya, nggak berani bilang yang sebenarnya haram jadi haram-haram sedikit. Kita melihat kezaliman, mengingkarinya dengan ini. Dan karena kita itu kadang-kadang yang paling beliau wanti-wanti itu adalah kita fanatik terhadap organisasi. Ini selalu fanatik hatta terhadap guru-guru kita katanya. Kita jangan melihat sesuatu itu melalui dengan kacamata kecintaan kita, karena cinta itu kadang-kadang yu'mi wa yusim, sahwalala, ya. Jadi kalau kadang-kadang kita melihat itu, ya, kalau kita sudah terlalu cinta kepada sesuatu itu, kita tidak melihat jeleknya, tidak melihat sesuatu yang apa namanya semuanya kita benarkan. Padahal penuntut ilmu itu yang perlu dilihat adalah al-haqqu ahaqqu ayyuttaba, bukan kepada siapa orangnya, tapi haknya itu, hatta dia sebagai siapa. Ini yang diajarkan, yang kami selalu digembleng oleh beliau seperti itu. Kadang-kadang kan kita kalau ada organisasi kita, partai kita, guru kita sudah jelas-jelas nyata salah, membela orang yang zalim, membela orang yang salah, kita cari-cari dalil kebenaran, helah kita cari untuk agar supaya siapa bisa guru kita ini tetap. Kita itu memang selalu diajarkan adab memang adab terhadap guru kita, tapi kalau sudah sesuatu itu mungkar, ya wajib kita katakan mungkar, wajib, ya. Karena Habib Abdullah Qutbil Irsyad wa Ghauthil Ibad wal Bilad Al-Habib Abdullah Ibni Alawi Al-Haddad pernah berkata dalam kitabnya An-Nasaih Ad-Diniyah wal Wasaya Al-Imaniyah, mengutip sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza habat ummati an taqula lidh zalim ya zalim faqad tud'a minha." Ai dhahaba khairuha wa dana halakuha. Sekarang kita lihat sendiri sekarang. Kita Islam agama mayoritas, tapi kita diobok-obok. Subhanallah, betapa lemahnya kita. Benar kata baginda Rasulullah, kita ini ibarat buih di lautan. Memang saat kita ini masya Allah ya, para pelantun ini kita sudah sampai nangis-nangis, ya Nabi salam ala marhaba ya nurul aini. Tapi saat Rasulullah dihina, saat agama kita diinjak-injak, pernahkah kita merasa sakit? Pernahkah kita mengungkapkan kebencian dan kemarahan kita? Ini kita tanya diri kita sendiri. Lihat beliau, akhirnya saat anandanya beliau sekarang Sayyid Ahmad Ibni Muhammad Ibni Alawi
sekarang yang ada di sana di Mekah pernah beberapa tahun yang lalu juga hal yang sama diperintahkan karena laporan orang-orang Wahabi dan Salafi ini untuk meniadakan lagi Maulid Nabi. Ya, apa kata beliau? Ala raqabati wallah ma waqi'. Ala raqabati wallahi ma waqi'. Saya tidak mau tanda tangan hatta mau ditebas batang leher saya. Makanya orang Mekah bilang, apa dijuluki anak beliau sekarang? Dzaka shibil min dzakal asad. Walakin nahnu naqul ya Syekh, dzakal asad min dzakal asad. Ini anaknya singa dari singa tersebut. Ini beliau singa. Tapi kita bilang sekarang Buya Said Ahmad ini singa dari anaknya singa. Inilah keteguhannya beliau memegang kebenaran. Ya. Jadi tidak peduli hatta dengan mempertaruhkan nyawanya. Ya, hanya ini terlalu semangat karena keadaannya juga memang begini. Mohon maaf, hanya ini yang bisa kami sampaikan. Tapi alhamdulillah seperti yang tadi dikisahkan oleh tuan guru kita Al-Azizi, kita bukannya ini lagi, sudah guru-guru kita yang kita lihat ini bersambung sanadnya. Jadi kalau kita mau dimasukkan neraka, saya sudah kenal Syekh As-Suyuti, saya sudah kenal tuan guru Azizi, ya sudah insyaallah dibilang sama Allah Ta'ala, ya Jibril adkhilhul jannah ya Rabb, ya Rabb, Allah memudahkan kita menjadi penduduk surga ya Rabbal Alamin. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, laqad istama'na ila غرف من بحر سيرة صاحب الحولية، فنتضرع إلى الله أن يوفقنا باتباع سيرته، ونسأل الله أن يرينا الحق حقا وارزقنا اتباعه. آمين آمين يا رب العالمين. ويليه من البرنامج قراءة التهليل، ففي هذه الحالة نطلب سماحة الحبيب محمد بن سالم الهدار بقيادته، عليه فليتفضل مشكورا. يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي اغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي بلغنا بجاهه يا الله في جوار خير مقعد يا الله ربي اغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وصلاة الله تغشى يا الله أشرف الرسل محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وسلام مستمرا يا الله كل حين يتجدد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله اذكر الصلاة على النبي.